Clark. Ond gan Payne, mae'r bêl gan Clark. Payne yn ddau gadw ar dir y chwarae. Mae'r croes yn fewn at Elliot Evans, mae dros fe. Am Wandwe sydd yn o'i roi'r ergyd i fewn. A mae'n tasgu mas oddi ar panache Macromiti. Ac yn cael ei gasglu gan Ifan Not yn y diwedd, ond y cyfle cyntaf yn y gêm yn dod i Ffwmpwm Wandwe. Macromiti. Codi'r bêl, ond neb yn o'i Hwlffordd. Dau yn mynd o'r peniad yn fyna, Lewis Rhys ar lawr. Macromiti yno hefyd. Y dyfarnwr yn galw am cymorth gan y tîm meddygol yn syth. Lewis Rhys yn ewedig yn edrych os ydi cael ergyd eitha mawr fyna. Wel, ar ôl oedi hir, Lewis Rhys oddi ar y ca, gobeithio bydd e yn hollach yn gyflym. Bacon, nôl fewn at Macromiti. Ail gynnig trwy'n croesiad. Gan ei gasglu gan Dylan Rhys. Dy'n symud amdani! A jest oddi ar y targed, Dylan Rhys. Y capten i Hwlffordd sy'n gyn chwaraewr i Met Caerdydd. Methu taro targed, ond mor agos. Bani Sowdi yr eilydd. Ar gic gornel. Mae fewn yn y rhwyd, ond mae yna drosedd. Y galwad yn dod yn gynnar gan Rob Jenkins, y dyfarnwr Ifan Not. Methu dal y bêl, ond dihangfa i'r tîm cartre. Rhys yn clirio. Armon, pediad gan Abruzzi. Abruzzi yn derbyn, mae yn y cwrt. Ydy'n gallu cael ergyd i fewn, mae ond yn syth at y golwr Iwan Griffiths. Wel, y symudiad mwyaf slic ni wedi gweld wrth y tîm cartre. Y bas yn cael ei bwyso'n berffaith gan Almon yn Abruzzi. Ddim yn taro nod ar ergyd. Cic gornel ar ddechrau'r ail hanner i Hwlffordd. Macromiti sy'n casglu bêl ar ymyl y cwrt a Kenniford yn chwipio'r ergyd dros y trawst. Hanner cyntaf weddol di-fflach, ond fflach gynnar yn yr ail hanner gan Kenniford. Sowdi ar gic gornel i Met Caerdydd, gael ei ddyrnu gan Ifan Not. Ac yn cael ei gasglu ar yr ail gynnig. Not yn ffodus fyna, gallai hwnna ddim yn unrhyw le. Abruzzi tu fewn. Hawkins flaen yn galw am y bas. Mae wedi dechrau'r hediad. Yn aros yn y llinell gefn. Mae Hwlffordd. Mae nhw'n uchel iawn, mae nhw yn hanner. Met Caerdydd i gyd, Dylan Rhys. Yn canfod Hawkins nawr, y cyffordd yn y cyntaf ni'n drwm ar mi gath e'r cyfle i'r gydio. Ac yn y diwedd, yr ergyd yn syth at Iwan Griffiths, y golwr ifanc. Cic cornel at y postyn pella. Ac fewn! Owain Jones, yr eilydd yn aros am ei gyfle. Yr gêm ma di aros am yr eiliad, ac eiliad i Hwlffordd yw i. Y tîm cartre ar y blaen. Tipyn o le fan hyn gan Walsh. Pigoi bas. Ac o bellter mae Morris yn mynd. Met Caerdydd yn chwilio am y gol na anion i'r sgôr. Rhys Abruzzi sy'n mynd amdani. Jest heibio'r nod gan Abruzzi. Di Hwlffordd trio selio'r fuddigoliaeth a cryfhau i gafel nhw ar y seithfed safle. Iori Humphreys. Draw at Abruzzi. Matthew Chubb yw'r amddiffynwr. Abruzzi, mae'n tasgu mas. Armon sydd i gasglu. A mae yna gam sefyll. Wel, Griffiths ddim yn dal gafel ar yr ergyd.